Terapi batuk pilek dengan berjemur di pagi hari. Melisa Karisma Putri sama Inca Almaira Farisa Andini. Yeay, kita lagi berjemur biar sehat, biar kuat ya, biar gak uut sama pilek-pilek gitu ya. Ya, itu piye ibu kakak waktu sini. Mak kakak cantik. Bikinnya hati kayak nenek tua gitu kok. Hei, selamat pagi. Sedang apa ini? Di pantai. Sedang di pantai berjemur kayak bulenya Unda ini. Bulenya Unda dijemur semua. Ya tambah kosong. Bulenya Unda lagi berjemur. Berjemurnya dalam rumah aja ya, Meh. Halo. Halo. Halo, Dek Meme. Hai. Lagi berjemur nih. Senggal dong, gitu ya. Ya, Dek. Nak tungil. Nak tungil. Lagi berjemur aku. Biar sehat, sembuh uku nih. Aku berjemur sama kakak. Kita lagi lomba berjemur. Sehat-sehat ya. Iya. Gimana, Be? Gimana, Be? Selamat pagi, berjemur lagi, biar tetap sehat. Terima kasih sudah tonton aku Kakak Ica dan Dek Mei. Semoga kalian semua sehat selalu ya. Jangan lupa subscribe dan like video kita ya. Assalamualaikum semuanya.